se skrivaš, znamo da punu trpezu imaš. Spremi se i nama nešto da daš, jer evo, stigli su ti naši koriđaši, stigli su ti običaji stari, stigli su ti koledari. Izlazi domaćine i to punih ruku, nagradi pošteno koledarsku muku. A ako ne znaš, ja sam Alijaša. Krave da muzemo, pčele da se roje, u oboru svinje, dobro da se goje, da nam rodi žito i ječam i raž, da u kuću ne uđe ni krađa ni laž. Zavađenu braću, Gospode izmiri, već Srbima samo šlaga da se širi. Vojska naša hrabra, više da ne strada, mir u cijelom svetu od sada da vlada. Gospode Bože moj, moliti se narod tvoj, blagoslovi. Braćo i sestre, poštovani sugrađani, čast mi je i zadovoljstvo što mogu da vam se obratim na ovom skupu u ime grada kao predsjednik Skupštine grada. Svim građanima pravoslavne veroispovesti čestitam Badnje veče, čestitam i najveći hrišćanski praznik Božić. Neka vas sreća, mir i ljubav prate vas i vaše najmilije. Mir Božiji, Hristos se rodi. Na jezero Koledo
nas.